Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan sahlan gurubor baf báin ókkol, onora bekkún gom asó buli acá gora za, Allah bekkún hefazot gorouk. Hotá hoitó saidde yían, yían to 3-4 dinor. Mahbubur Alom Minar, Bangladecor uggwá sambadik, hámica Rohingyar fokke abas tulé. Te e manúiccúare loiyóre, e átkara Nur Kamailla loiyóre sodor bodor hoddin dahá zar hotábattara. Mazur maincóttu mazur maincór zagat táka foré. Át ók, théng ók, ze honó zagar mazé mazur, mazur maincór zagat táka foré. Mazur manúic uggwá, ar uggwá mazur manúic zodi ere hát théng saríyan asé de maincór dóilla zodi goittó sailé, óito sailé, hoitó sailé, borabor no óibo. Ítara ar uggwáre, Mahbubur Alom loiyóre, Minar loiyóre laiggé giri. Ítare Rohingya zimma diye niki átkarare? Rohingya zimma diye niki ítare átkarare? Ítare kagor on kone? Hé? Bangladecor mazé nizor koumor zoriya, nizor dahait, dahait ókkolor zoriya Rohingyare duniyaiye dur dur sese gorer. Rohingyar nam hosa félaiye. ARSU, MARSU, Nobi Sina, Fobi Sina, inor zoriya Rohingyar nam foñsi giyé goi. Hé? Er uore abar fitin. Bangladecor maincé hodin ba, hodin giya goilló. Ki dei no farer, ki en, ki, kisim kisim galali gorer Rohingyare, hókumot foijjonto. Aziya abar fitin. Ekkana gori Rohingyare ekkana gori ador goittó sar de. Rohingyare abar fitin ador goittó sar de. Rohingyar Bangladecor mazé faní uiththé, zoura India ye guda hári diye. Hoto ducmoni goilló, Bangladec borbad golailo. Tin sairgán zila borbad golailo. Maincé zone Rohingya ókkole ze zontu fontu modot gorer, zettaran fattaran. Ei átkara, ite mazur, ite dhuwa. Ite ki, itare ki faiye re? Hotá ine. Itare ki faiye siyasote? Itare ki faiye nangei? Itar ham ne? Tor ham óilde bazare bazare zai hañdi hañdi foisa magon. Buijjón né? Tor ham óilde magi magi, maincóttu hórat magi magi, hañdi hañdi foisa kuzon. Tui en gor goi. Tor laikká no, esa zaga ma gal don, théng don, át don, tor ham no. Ite ki?